Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 20 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, shaq-eu jawrduq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 8, yawzaq 4-anr nae 8, yawzaq 26-anr nae 35-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Caevbyav taq-euq jan-eu tsawrhaq khoerdeuq yawqgar navluf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq mae. Pirlirpuv khawf, Saqmaqlir mirkhanq meuq tiq meuq-anr le-awr, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr Kali garkawv dawqmaeq maeq-euq mae. Pirlirpuv dawqmaeq maeq gar yagaq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq gar yamawr ngae, tsawrhaq armaf deuq aqyawf dawqmaeq maeq gar nuima keuv-awr, yawmuiq paq-aer narhaq-euq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq lafkhoer ur-eu naef yawjawf deuq guvguv-aer dov-ir-awr, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq ghawqmyani taqler-euq mae. Khoermirnae, meuq khoermeuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer duidui-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv-anr aer-eu, Laeqhmq-awr lafov paw pyawq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqzaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr ir-awr, khoerngae Pirlirpuv laeqhmq dan-awr ir-euq mae. Iqdiqyorbyav sanqpaq ma-euq pyurshuir myawqganq deuq-anr jeqhmq bosav-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq ghofle luf-eu mae. Aqyawf-aq, manq lavlawq-anr dziq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof guigui-aer ghofle luf-eu mae. Manq lavlawq khoerlar-euq dawqpae taeqni ir-awq laer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Pirlirpuv-anr aernaeq-eu mae. Pirlirpuv caevkeuv ghae ngae, yawhuiq yawmanr khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof-anr guiluf gar yagaq-awr, Nawr guiluf-eu garkawv teu ghovshaw lar mir-a lor laer narhaq-euq mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq aer-eu, Dawqtsuif aer maeqnaeq laf-eu ghaq maqjawr gar, ngar aq jov-aer janr-awr ghovshaw nya nmr. Khoernar, Pirlirpuv-anr manq lavlawq khoertav kurdav-awr, aqyawf naeq-aer bidziq-eu mae. Aqyawf guiluf-eu Jarlif ardeuv khoerdeuv-aq, heulof-aer mae. Diqsaef-eu laer bitsanr ghae-euq yawr-anr aqyawf durler-eu mae. Caqhmq bi taeqluf-eu yawrzaq ciqcurni awqdaq-eu lof-aer, aqyawf dawq maqngaeq dovlar-a. Yawtsaq yawdawr jeq maqgeuf ni, aqyawf shafdawr ni janr-euq mae. Aqyawf mir khoertav yadaef-eu arnan aryamq li-ir jir-awr, tsuif danqdanq shaw-euq baqdanae, tsuif toeq maqpar guika nya mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq Pirlirpuv-anr narhaq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu heughaq aqsur ghaq-euq garkawv aer-eu nga. Aqyawf-euq garkawv aer-eu nga lor. Aqcawq-euq garkawv aer-eu nga lor. Ngaq-anr tiqpov aernaeq laf sher. Khoerngae, Pirlirpuv-aq, Jarlif khoerdeuv-anr nae ardanq bae-awr, Yeqsur garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Caf keuka paw tafler-awr, aryamq sarka japyuq ni parlar shaw-euq mirnae, tsawrganr gordui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq dzaqdzaq dawrdawr anq-eu jawrduq-anr gar mrdzaq ir-euq mae. Tiqmir-aq, ngamaf Jarlif dzawghaq ngae, aqyawf gar mr-eu uicuiv shaq-awr, yawkhav-aer ya or-eu garkawv dzawrnaeq laf-euq mae. Aerkhawf, ngar tiqjeq hawmawr-euq ghaq, khoergar-euq zaqguq khoerdeuq ngaq-euq jan-eu jeq-anr yawzawr-aer siqnya mawf gar dur nga laer aer-eu mae. Ngamaf lafkhoer tiq ghaq, aqyawf-anr nawr or of nya gar zanqler mir-a. Nawq-euq jan-eu jeq baqda nga laer noeq mir-a laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq heughaq-anr durni, Pirlirpuv ghae aqjeq ghae-eu laer, Miqyaer aqyawf-anr Saqmaqliv mirkhanq-anr gar mrluf-eu gar gheudov-awr, khar shuif dae yar ghanrcae dzaetaq naeqlaf-eu maqsiq mir-a laer noeq-eu dur. Aerkhawf, khoertsanr-anr Iqtiqyorpir-yar tsawrhaq tiq ghaq Jarlif dawqkawq-anr ghovshaw nyani maeqnaeq-eu loq gar yamawr-awr, aqyawf-anr khoergar bi ir-euq dawqtsuif ghovshaw-euq mae. Aqdui-anr aqyawf maqbyaerdzae laer Yeqsur sarjax dzaq ngae, shaq ngae shar ngae maqaer, maqbyaerdzae laer aermawf-eu mae. Shaqdui dui-eu aryamq-anr aqdui Miqyaer-euq gar yamr luf ngae khawf, Miqyaer-euq gharduq mrluf-eu ma laer siqnya-awr, Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-eu jeq mrdov laf gar haw haw-aer mr-awq. Shaqdui dui-eu jawrduq-anr yajawr ngae, Miqyaer-anr pov-awr ngaq-anr ghoe-awr, aqyawf khoergar aqjeq mrluf-eu nga laer hawmawr-awq. Nuima cawvduq jav khawf, aqyawf bimr laf-euq mae. Yawmuiq jeq aqyawf tiqjeq-iq maqzaf taq-a. Maqgaq haw-euq yawf-eu gaq-eu myawqganq aqdui baf uiq-eu ma. Aqdui maqsiq nya-aer zanqler-euq jeq-anr ghovshaw nyani, siqnya jir-eu Miqyaer-anr ghoe-eu taf maqjav-a. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaq yadeuq-anr maqbyaer. jaceuq-eu jeq, nuisar